Bueno, estamos aquí, los chicos están escribiendo sus pecados. Ahí cada uno está escribiendo. Esta es una dinámica que se va a hacer. Ahí mira, hay una hoja, ya va a llenar. Ya va a llenar una hoja. Y aquí al final la dinámica es que tienen que renunciar, poner en el papel y de ahí lo vamos a quemar en la parte de atrás. Ya está la fogata. Ahí están los chicos, están escribiendo. Otros llevan 2 hojas, creo ya. El patito lleva 2 hojas. Acá los chicos cada uno. Y ya está la fogata por allá. Ahí está la fogata completita. Así que acá están los chicos cada uno escribiendo para esta parte. Con paciencia, piensen qué es las cosas que quieren renunciar, que quieren ser buenas personas, quieren amar a Dios, quieren dejar el pecado, el orgullo, el resentimiento, no sé, ustedes mismos saben qué es las cosas que hacen, que no avancen para buscar más a Dios. Así que nos vemos más rato. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. Despacio, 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 tranquilo nomás. Mío ni siquiera se está quemando. Ay, no se quiere ir, no se quiere ir. Estamos aquí, como les dije al comienzo, sigue la etapa donde han quemado a cada uno de los chicos las cosas negativas, sus pecados que quieren dejar, y ahora estamos ahí, vamos a hacer un compartir quemando cada uno de ellos cada uno de ellos van a recibir para que puedan quemar. Así que estamos aquí, el último día del campamento. Ya tiene. Ordenadamente, por allá empieza. Ordenadamente, por favor. Ordenadamente, porque si no todos van a estar... Listo, avancen 2 por 2. Listo, los siguientes. Los que siguen. Los que siguen, 2. Los que siguen, chicos. Uy. Los que siguen. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás, no vuelvo Como tú, no lo hay, no lo hay, no hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay, no hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. Hay Dios que pueda hacer las obras
Con espada y con ejército y con su Santo Espíritu. Con espada y con ejército, con su Santo Espíritu.